Yes abarabi bitu ba Nkore Media mwebare kuguma nimureeba kandi nimbakunda munonga. Hati ndi aha ninyebuuza, bakagyenda oruguuto rwabona obuziba ahari Rwakatonga, hazaho diversion abantu nibaraba Sembabure betoroora. Kwonka abantu bakaba basingayo kukunda enyama za Bukaya, so ninyebuuza bambe ababaire barya enyama ezo, hati ababaire nibaguza enyama ezo nibakibona ba kasitoma nk'abu babaire babona? Ninga abagyagura nimubaasa kutuheerezaho amakuru kandi egi vidiyo of course Balaam Barugahare Ateenyi akaba naataayayaho aho omuri Lukaya. Mugiwakinge, musubscribinge Nkore Media, Fiira Nkore as we make it on top. Salute. Yakola bubi nnyo. Embeera y'obufuzi mbi. Mutwaro yambale. Akasajja kagambe kakwekunge okwatemu. Kali. Eh, lindako, lindako. Damu, damu. Damu. Akobala gamba muwoza gye tuva ku kinyanja ekiwanvu ekisava semutundu. Gye bagira Semutundu. Eh, semutundu. Naye munaamuwa akalulu. Tujja muwa akalulu. Naye muzeeyi musiima by'abakoledde. Tusiima nnyo. Eggwanga likuze. Eggwanga likula. Ate sente mukola, mukola sente meka? Buli lunaku tukola buli tubeera tufunako sente twali atujjako emisolo giri awo mingi. Era tubonaabona nnyo naye Kati mwagala aleeta ani? Ne mutabani wajje. Ajje tukole ekintu kibe nga kitambula. Kikwasaganye. Kikwasaganye. Amiina. So wano babayitawo batya? Wano babayitawo batya? Mulwera, Mulwera. Eno ye Ssemutundu. Ssemutundu ekinyonyi ekiwanvu. Bizibu ki bye musanga? Okubifuna Bizibu ki bye musanga wano mu mirimu gye mukola? Emirimu gye tukola kale ngaawo naye bali batuwa mbeera ya kuba na byennyanja bikulu bulungi tukume omutindo. So abasirikale babeera bakwata nga olina ebyennyanja ebikulu. Nosibwa ebbanga bakwatira bito. Oh, kirungi. Mwebale nnyo nsanyuse nnyo okubeera wamu nammwe. Kati bubaka ki bwe muwa abakulembeze baffe? Twagala enfuga ennungi nga kye tulimu era tetuli mu mbeera eri awo kuba waliwo n'abannaffe abagenda mu nsi endala bagamba waliyo embeera eno Twetaaga obuyambi. Oba obuyambi Sacco ng'ezo ne twongera okwewolamu ne tusuubula ne tufuuka abasuubuzi ab'amaanyi. Kati mulina sacco yammwe wano? Tulina ekibiina kyo. Tulina ekibiina. Bakiyita ani? Lwera Group. Lwera Group. So obuyambi bwe musaba Eh, kubayamba. twongeramu kasente Okukwasizaako. kajjamu tukwasizaako. Temubuwa seemu sente temubuwa seemu. Tutereka tutereka. Tutereka. Tutereka naffe mpolampola naye nga twetaaga amaanyi ag'ewamu. So tweyanziza nnyo. Tujja kukomawo tugule ebyennyanja. Obubaka bwaffe bujja kutuuka. Kale. Tukutegeera laba Kampala. Kampala yenna akanka. Ssemutundu yoyo tabeera mu magumba. Genda nabyo ngenda mbalala. Ngenda mbalala ngenda mu. Ngenda nabyo. Nja koma wemba ngenda nje. Njagala nnyo kiki. Tunda butungulu banaye nyumye nyumye era nebaza muzeeyi otuleetera omwana mm. Omwana tumwinamu essuubi era tumwesunga tumuwomingira mm. Kyetusinga okwagala okutufunira we tukolera Hmm, kyetusingira ddala okwetaaga kiwulidde kyetusingira ddala nnyo nnyo okutufunira Eh, tuwagira muzeeyi jjajja waffe yebale tuleetera mutabanyi we Muhoozi tusaba entambuza ey'emirimu naye tusaba okutufaako emirimu gyaffe gyetaagamu okwongeramu okufaayo okututeekamu kasente kuba kapito tulina mutono ate tuli ba single mother mm, naye nga tweyanza nnyo era tumwagalira ddala tugifunyeemu kuba tujja wano ku kkubo ne tuyiriba ne tufuna kye tuliisa abaana ne bagenda ku ssomero ne tutolako n'akatono ke tusigazza kubambaza kulwala kujjanjabisa tebadde mbi ge mazima Naye muke naye bw'aba azze tumwaniriza olw'ensonga asobola ate okwongerako okusinga muzeeyi. Hey, eggwanga n'alittumula kuba ajja kubeera ali wamu naye. Single mother nnoonya ssente, school fees w'akaana. Bakasitoma mbeetaaga siseera. Bazzeeyo ku ssomero naye school fees ansumbuwa. Eh, era neetaaga school fees. Ndi mukyala mukozi, ndi mukyala munyiikivu. Eh, era ne bannyongeramu ne bwe bannyongeramu ka business gundi capital sigaana. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.